أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа дагьаб дун кватӀун вачӀана. Гьанже хӀакъикъаталда имам вачӀунеб ккола, жамагӀат кинабго жаниб бачӀун бахъараб мехалъ, рузманалдеги гӀидалъул какалдеги. ЯнцӀул мудал кватӀана, кватӀаниги жанир рачӀунел чагӀи лъугӀулечӀо. ЖамагӀат букӀине ккола как ахӀарабго жаниб бачӀун, гӀодоб букӀун, имамасухъ балагьун. Имамас гьеб мехалъ байбихьула гьабулеб жо. Рузман къоялъ, хӀатта рузман къоялъ, рогьалил какдего вачӀун, рузман базегӀан мажгиталда игӀтикафалда чӀарасе бугоха, вараниги хъун, гьеб мехалъ гъоб садакъаде бикьараб мехалъ щолеб кири. Имамасе гьаб кири щола ахиралда вачӀараб. Иншаллагь, дун жеги кватӀизе вуго, жеги кватӀизе. Дица жакъа бицина, иншаллагь, гьаб дугӀа гьари, гьалда хурхараб масъалалдаса. Гьа, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ادعوا, нужеца Аллагьасда гьаре. Нужее къваригӀараб нужеца Аллагьасда гьаре, ле, иман лъурал Аллагьасул лагъзал. Кин гьаре? تضرعا. Нужерго гӀажизлъиги, нужерго загӀифлъиги бихьун, гъобги бичӀчӀун, Аллагьасе хӀажалъи, нужер хӀели хӀелун гьаре. وخفية, нужеего жанисан гьаре, нужедаго рагӀуледухъ гьаре, ахӀи бан, магьла тӀатун гьаруге. إنه لا يحب المعتدين. Аллагьасе рокьуларо жинца лъурал гӀорхъалаби рахунел лагъзал. Гьанже гьаб бакӀалда гӀорхъи бугилан абулеб буго гьаб цебе рехсараб къагӀида хвезабиха. ДугӀа гьабулеб заманалда ахӀтӀей, мисалалъе. Гьединго Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Микрофон включите. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Гьа, цо гӀарабияс, цо гӀалхур гӀарабас аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цӀехолеб буго, гьанже гьединал гӀалхур гӀарабал кколаха, бичӀчӀи-лъай гьечӀел чагӀиха, динал жагьилал чагӀи. Гъос гьикъулеб буго аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъер БетӀергьан Аллагь нилъеда гӀагаравищила вугев, нилъеца гьабулеб дугӀаха, дица гьабулеб дугӀа гьабугин гьабизе? Яги гъов рикӀкӀадавищила вугев гъосде ахӀтӀезе? Гьеб мехалда рещтӀунеб буго гьаб Къуръаналъул аят: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Дир лагъзадерица дир хӀакъалъулъ цӀехананила, дун гьезие гӀагарав вугила. ГӀагарав кин вугев? Манзилалъул бакӀалъул рахъалъан гуребха, лъаялъул, махала, рахӀматалъул, ургъел кӀвар гьабиялъул рахъалъан. Гьеб кидаго гьезие бугила дир. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Гьарулес дида гьаридал, дугӀа гьабулес гьаридал, дица гьесие жаваб гьабулила, гьес гьарарабги гьесие кьола. Абу Давудицаги Тирмизиясги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: الدعاء هو العبادة. ДугӀа, Аллагьасда гьари, гьеб бугилаха Аллагьасе лагълъи гьабиго. Гьеб бугила гӀибадат-тӀагӀаталда жаниб кӀудияб бутӀа кколеб жо. Доб الحج عرفة абураб гӀадин магӀна буго гьалъул. Аварагас абулеб, хӀеж гьеб бугилаха ГӀарафалда чӀей. ГӀарафала чи гуриги жеги тӀадеги ун къо рукну буго гъолъул жиб гьечӀого хӀеж лъугьунареб. Амма чи гьаварас абураб хӀеж гьеб бугила ГӀарафалда чӀей, щай гурого аслияб кӀвар бугеб жо гъоб буго. Гьединго буго гьанибги дугӀа, Аллагьасда гьари, хӀели, гьеб бугила халгъалъиго. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цониги бусурманав лагъ гьечӀила, жинца жиндир диналъул вацасе балъго гъов гьечӀеб бакӀалда гъосда лъачӀого дугӀа гьабулев. Малаикас абун гурого, Аллагьас дуегила гьединабго кьегийила. Дуца гьарараб жо Аллагьас дуе кьегийила. Гьединго цогиги гьаб риваят, версиялда буго гьаб хӀадисалъул. Мусулманчияс жиндирго диналъул вацасе гъосда лъачӀого балъго гъосие нахъасан гьабулеб бугеб лъикӀаб дугӀа гьари, гьеб бугила Аллагьасул рахъалдасан чӀванкъотӀун жиндие жаваб гьабулеб дугӀа. Гьагъаб дугӀа гьабулеб заманалда лагъасда аскӀов вукӀунила малаик, гъос дугӀа гьабидал, лъикӀаб дугӀа гьабидал, малаикас щибаб нухалъ абулеб букӀунила, аминилан. Аллагьас гьеб дуца гьабураб дур дугӀа къабул гьабегийила, ва лака бимислин, дуеги гьединабго кьегийила. Имам Нававияс жиндирго доб ШархӀу Муслим абураб тӀехьалда бицунеб буго, цере рукӀарал чагӀи жидее цо жо гьаризе бокьидал, Аллагьасе хӀажат ккедалха, хӀажат гьелъ ккедалго букӀуна. Гьесила гьеб жо жиндирго диналъул вацасе гьаруналила. Щай гурого, гьасие гьанир гьаниб бугилаха кӀиго жо, тӀоцебесеб гьаб дугӀаялъе чӀванкъотӀун жаваб гьабулила. КӀиабизе гьасиеги, гъосие кӀотӀун гьасиеги гъоб щолила. Гьасиеги гъосиеги кӀиязего чӀванкъотӀун гьаб жо щолила. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ле, муъминзаби, нужеца дугӀа гьабуге, нужеца квешаб дугӀа гьабуге, нужеца хьами гьабуге нужеего. Гьединго лъимал-хъизаналъе, гьединго нужер боцӀуде, гъол квешал лъугьиндал, гъоз нужер ццин бахъинабидал, гъозе хьандоги квешаб жо гьаруге. Щай? Щай гурого рес буго нужер гьеб дугӀа данде ккезе Аллагьас жинда жаниб гьарараб жоялъе жаваб гьабулеб сагӀаталда, гьаб секундалда, гьагаб лахӀзаталда данде ккезе рес буго. Гьеб мехалъ Аллагьас нужер гьеб дугӀаги къабул гьабун, нужеца гьарараб жоги нужее кьезе, гьеб заралги нужедеги, нужер хъизан-лъималазеги боцӀудеги бачӀине рес буго. Гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лагъ Аллагьасде бищун гӀагараб заман. Гьеб магӀнавияб къагӀидаялъха, Аллагьасул рахӀматги щвезе, магьала, Аллагьас кьолеб щвезе, Аллагьас гьасул дугӀаги къабул гьабизе, гьасул Аллагьасда гьоркьоб пардавал лъугӀулеб бищун гӀагараб заман, ва гьува сажидун. Гьав лагъ какилъ суждаялда вугеб заман буго. Фааксиру дугӀа. Гьединлъидал нужеца суждаялда дугӀа гӀемер гьабе. Гьаниб фаризаяб какалда жаниб лъугьинчӀунанигиха, ва жамагӀат балев чиясул гъоба лъабго нухалъ «СубхӀана раббиял аъла» абизе гурони заман букӀунароха. Гьеб мехалъ цогидал суннатал каказулъинги чияс гъоба гьабулеб зикру лъугӀун хадуб дугӀа гьабизе бихьизабун. Бищун Аллагьасе гӀагараб дугӀа къабулаб заман букӀунаро. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужер щивасе гьабураб дугӀаялъе жаваб гьабулила, ма лам ягӀжал, гъос гӀедегӀине гьабичӀегӀан мехалъ. Гьанже кин гӀедегӀине гьаби, баян кьолеб аварагас хадуб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гъов лагъас абулила, кӀалалъ аби гъос, яги ракӀалде кка гъосда, гъосул пикру баккулила, дица дир Аллагьасда гьаранила, амма дие жаваб щвечӀилаха. Гьеб пикру ккезе бегьиларо. Гьанже хадусеб хӀадисалъ буго гъоб баян гьабулеб. Муслимица бицараб хӀадис буго гьаб. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лагъасе гьабулеб дугӀаялъе БетӀергьанас жаваб гьабулила. Гьес шаргӀалде данде кколареб, жинда жаниб мунагь-хатӀа бугеб жо гьаричӀегӀан мехалъ, цо. КӀиабизе гьес гӀедегӀинеги гьабичӀегӀан мехалъ. Аварагасда цӀехолеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я Расулаллагь, щиб жойила гӀедегӀилаби, дугӀаялда жаниб гӀедегӀизе гьаби щиб жойила?» Аварагас абулеб буго, лагъас абулила, рагъасда ракӀалде кколила: «Дица قد دعوت وقد دعوت, дица чанцӀулго гьаранила, гьаруле-гьаруле бугила. Амма дие жаваб бачӀун гьечӀилаха». Гьеб мехалъ лагъасда гъоб дугӀа чӀалгӀунила, гъов свакалила, гъосул дугӀаги толила. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб бугила: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد جعل لكل شيء قدرا». Аллагьас щибаб жоялъ, нилъеда тӀаде бачӀунел хӀалазе, рахӀат букӀа, захӀмалъи букӀа, пашманлъи букӀа, къварилъи букӀа, унти букӀа, сахлъи букӀа, щибалъе бугила бихьизе гьабураб заман. ТӀубараб халкъго лъугьун гьарананиги, пуланаб заманалда кьезе, щвезе, бихьизе гьабун бугеб жо, гьас дугӀа гьабиялда хурхинеги гьабураб. Гьанже кьезечӀо, хадуб кьезе буго, гъодан хӀикмат буго. Гьеб кинабго халкъ лъугьун гьарананиги, доб заманалда гурого кьоларел. Гьелъ кьезегӀан гьаруле, гьаруле, гьаруле рукӀине кколила. ГӀатӀа бицунеб буго Закария авараг, гӀалайгьиссалам. Гьес, имма жиндие вас кье абун, Аллагьасда гьаризе байбихьаралдаги, гьесие вас кьун гьев вохиялдаги гьоркьоб 40 сон анила. 40 соналъ вукӀанила Аллагьасул кӀудияв авараг жиндие вас кье абун гьарулев. Гьединго Мусацаги Гьаруницаги, гӀалайгьимассалам, гьав ФиргӀавнги, гьасул гьаб зулмуги тӀаса босе абунха гьарулеб, гьаризе байбихьаралдасан гьезие жаваб кьезегӀан, Аллагьасул рахъалдасан жаваб щвезегӀан, гьеб мехалъги 40 сон анила. Имам Гъазалияс буго, рахӀимагьуллагь, бицунеб, дида вихьанила цо Аллагьасул лагъ, гъос бицанила жинда, жиндир 10 сон бугила Аллагьасда гьарулеб. Щиб жо? Дие кӀвар гьечӀеб, дие хӀажат гьечӀеб, дида касаться гьабулареб жо тезе, гьелда ворти лъугьунгутӀизе дие тавфикъ кье абунха. 10 сон бугила гьарулеб, амма жеги жаваб щвечӀилаха. Жаваб щвечӀого жинца гьеб тезе гьечӀила, жаваб щвезегӀан гьарули-гьарули вукӀине вугила. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагасда цӀехолеб буго: «أي الدعاء أسمع؟» Аллагьас бищун жаваб гьабиялде гӀагараб, Аллагьасда бищун цӀикӀкӀун рагӀулеб дугӀа кинабила? Кидал гьабураб дугӀайила? Аварагас гьанже жаваб кьолеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бугила сардил кӀиабилеб бащалъи. Сардил ахирисеб лъабил бутӀа, рогьел баккилалде гӀагараб заман, гьеб заманалда сардилъ вахъун гьабураб дугӀа. Гьединго фаризаял каказда хадуб гьабураб дугӀа. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ракьалда тӀад цониги бусурманчи гьечӀила жинца Аллагьасда цониги жо гьарулеб, шаргӀалде данде кколеб, хӀарамаб гуреб, мунагь-хатӀа гьечӀеб, гьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа. Аллагьас гьесие гьеб кьун гурого, я гьанже кьелила, я хадуб кьелила. Яги Аллагьас гьелда рекъараб квешлъи жинда тӀаса ине гьабун гурого. Гьаб жинца гьарараб жо кьун букӀарабани, гьел жиндие кигӀанасеб мунфагӀат гьабизе букӀараб? ГьедигӀанасеб мунфагӀат жиндие хвезе гьабизе бачӀине букӀараб зарал тӀаса ине гьабун гурого. Яги гьеб гьабилила Аллагьас. Гьанже мехалъ асхӀабзабазда гъорлъа вахъун цояс абулеб буго, жиндаса Аллагь разилъаяс: «إذن نكثر». Гьадин батананилаха, авараг, Аллагьас гьарараб жоялъе жавабги гьабулеб батананила. Гьелъул кинаб бугонаниги пайда-хайир гьечӀого хутӀулебги батичӀонанила, гьесда мехалъ кӀварагӀан гӀемер гьабилилаха дугӀа, гӀемер гьалила Аллагьасда. Аварагас жаваб кьолеб буго: «الله أكثر». Аллагь нужеца гьарараб кьезеги, нужее лъикӀлъи гьабизеги, магьла жегиги гьеб гӀемер гьабулев вугила Аллагь. Нуж кигӀан гьаризе кьоланигиха, нужеца Аллагь нужее жеги цӀикӀкӀун кьолила. Гьеб Аллагьас нужер щибго нукъсан гьабулареб. ТӀаде ХӀакимица бицараб, гьаб хӀадисалда тӀаде ХӀакимица цӀикӀкӀине абулеб буго: «أو يدخر له من الأجر مثلها». Яги Аллагьас гьас гьабураб дугӀаялъухъ гьалда рекъараб ажру, кири ахираталда гъуба хӀадурун букӀина. ВалхӀасилалда, дица гьарараб жо, гьеб буго гьатӀоцебесеб галда гӀибадат, гьеб буго лагълъи. Гьелъул нилъее кири буго хъвалеб. ТӀаде нилъеца гьарулеб бугеб жоги нилъее кьолеб буго. Я гьабсагӀат, я хадуб, я ахираталда. Яги гьеб нилъеца гьарулеб букӀараб, нилъее къваригӀараб жо, ялъ нилъее гьабизе букӀараб мунфагӀат, гьелда рекъараб зарал нахъе босулеб буго. Адаб ЧӀираса кӀудиясул, къуддиса сирругьу, «Танбигьул гӀавам» гъолда буго, цебе цӀалматиларищха? Гъов дуниялда гӀемераб Аллагьасда гьарделев вукӀарав лагъ, магьала гъосие дуниялалда кьечӀого, Аллагьас ахираталда гъолъухъ жиндие хӀадурун батараб, магьала, алжанги алжаналъул нигӀматалги рихьидал, гъов лагъасда кколила Аллагьас жинца дуниялалда гьабураб цониги дугӀаялъе жаваб гьабун букӀинчӀебанищ абун. Гьанже гьаб дугӀа къабуллъизе кканани, гьалъул цӀакъ кӀвар бугел жал руго, тавассул, истигъаса абулел жал. Дица гъоб рабитӀаялъул гъоб рухӀалъи кьун мехалъ абула, гъоб хатму салаталдаги букӀуна гъоб. Я дир устарзаби, дица нужедасан кумек-квербакъи тӀалаб гьабулеб буго дун Аллагьасе инзе, дун Аллагьас къабулги гьабизе. Гьаб ккола истигъаса абулеб жо. Нилъ Аллагьасул вализабазде руссин, гьеб базурцун гъоздасан гьари. Гъозда гьарулеб буго гьаб нилъее къваригӀараб, нилъер хӀажат, нилъер мурад тӀубазе кумек, гъоз Аллагьасда гьаризе бугеб. Гьаниб гъоб кколаха гъозул карамат абулеб жо. Аллагьасул вализабазул рукӀуна караматал, гьала гьеб нилъер гӀакъидалда жаниб, нилъер ракӀчӀезе кколеб жоги буго, гъозани бицунеб жоги буго. Гьеб караматаздасан жо ккола гьаб, нилъеца гъозехун гьабураб хитӀаб гъозда рагӀиги, гъоз гъоб Аллагьасда гьарун, Аллагьасдаса нилъее данде жаваб тӀалаб гьабиги. КӀиабилеб буго тавассул. Тавассул буго, нилъеца хадуб абула: «Я Рабби, дица дудаги гьарулеб буго, гьаб машаихзабазул хӀурматалъе гӀоло дуца дун дур рагьудухъа нахъе чӀваге». Дуца нахъе чӀванани, гьанже гьаб буго, нилъ Аллагьасде руссин, Аллагьасда гьари, гьал гьоркьор ккун. Гьал Аллагьасе гӀагарал, Аллагьасе рокьулел, Аллагьас жидер гьари-дугӀа нахъе чӀваларел, тӀаса рищалал лагъзал рукӀиналъ, гьал гьоркьоре ккун, гьазие гӀоло, гьазул хӀурматалъе гӀоло буго гьарулеб. Амма нилъецаги гьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа гьарулеб жо гьаб къагӀидалда гьадин гьаризе рекъараб. Гьаб жаваб щвезе цӀикӀкӀун рекъарабги гӀагарабги буго. Аллагьас тавфикъ кьеги гьанилъе гьаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.